muntu w'Imana reka guceceka, reka guceceka, reka kwemerera umwansi ngo agucinyize, reka kwemerera umwansi ngo akwereke ko bidashoboka. Imbere ya Yesu nta kidashoboka, imbere ya Yesu. Bakunzi ba Holy Canaan TV, ni umunezero kandi gusubira guhura namwe ngo tuganire ijambo ry'Imana. Ariko imbere ko dutangura kuganira, reka tubanze twishire mu biganza by'Uhoraho. Ndaguhimbaza muremyi w'ijuru n'isi, muvyeyi mwiza wuzuye impuhwe n'urukundo, wowe twitwararika muri vyose, haba intambara duhura nazo nta na rimwe tuba kure ko waranayivuze mu ijambo ryawe. Uravuga ngo ndi kumwe namwe gushika ku mpera y'isi, ntutinye. Naho isi irimwo amagorwa n'amarushwa menshi, waraduhumurije uratubwira ngo byose warabirangije, wanesheje urupfu na kuzimu ku bwacu. None muvyeyi mwiza ndasenze mukomeze guhezagira abana bawe, abari mu ntambara ubakomeze, bamenye ko udashobora kubatererana. Ushimwe kandi wubahwe muri byose na hose, mu izina rya Yesu Kristo senze nizeye kubyumvise, amen, amen. Rero ijambo Imana impaye kuganira namwe uyu munsi, ijambo rivuga ngo reka gutinya intambara urimo, umwami wawe arazizi zose. Haleluya! Umwami wawe, umwami wanje arazi intambara urimo, arazi bikugoye, arazi bikuriza, arazi bikuraje ishinga, byose arabizi. Haleluya! Reka dusome ijambo ry'Imana muri Mariko igice cya 5, turasoma kuva ku murongo wa 1 dushikane ku murongo wa 13. Haravuga ngo Yesu asenda abadayimoni benshi mu muntu. Bafata hakurya y'ikiyaga mu gihugu c'Abagerasini. Avuye mu bwato, umuntu winjiwemwo n'impwemu ihumanye ava mu masenga y'imva, aca aramusanganira. Yaba muri ayo masenga ntihagira uba akibona icyo ashobora kumubohesha, niyo yoba umunyororo, kuko bamubohesheje iminyororo ku maguru no ku maboko kenshi. Iyo amaboko akayicagagura, iyo amaguru akayivutagura, ntihagira umuntu afise inkomezi zomutururuza. Maze iminsi yose ku murango no mw'ijoro yama muri ayo masenga no ku misozi ataka yikebagurisha amabuye. Abonye Yesu akiri kure, arirukanga arunama, arasemerera n'ijwi rirenga ati, duhuriye hehe ga Yesu umwana w'Imana isumba vyose? Ndakurahiye Imana ntumbabaze agashinyaguro. Kuko yaramubariye ati, va mu muntu wa mpwemu ihumanye. Aramubaza ati, witwa nde? Aramwishura ati, Gitero niryo zina ryanje, kuko turi benshi. Aramwinginga cane ngo ntazirukane muri ico gihugu. Kandi kuri uwo musozi hari umukuku mwinshi w'ingurube zirisha. Ziramwinginga ziti, turungike kuri ziriya ngurube tuzinjiremo. Arazemerera. Izo mpwemu zihumanye zimusokorokamwo, zirinjira muri nyangurube. Umukuku wiruka ku gatembwe, zisuka mu kiyaga. Zari nk'ibihumbi 2, amazi arazirengera. Amen. Ariko ndakunda Yesu, kuko Yesu yuzuye urukundo, yuzuye imbabazi, yuzuye ubuntu. Murumva amakuru y'uwo muntu yari winjiwe n'amadayimoni atagira igitigiri. Abiwabo ntacyo batagerageje, bashobora kuba barasenze, bashobora kuba baramuvuje, ariko byose biranga. Gushikaho uyu muntu ngo agira iki, izi dayimoni zimutwara mu masenga, yiberayo ngo yama yikebagura, yarababazwa. Urumva aho hantu nta muntu yari akihaca, donc bari baramuhevye, kuko ngo iminyororo yose bamubohesha ntivyakunda, yarayicagagura. Kuko burya abantu b'Imana muze murabe, abantu buzuye amadayimoni yabafashe, umuntu naho yoba ari akantu konze gutubona atanga uvuga afise, gashobora kumya n'abagabo bashika 10.
kubera iki? Kubera ama force y'amadayimoni aba ari muri we. Rero n'uyu ibyiwe byari byarase, byari byararangiye, bari baramutaye, yaba mu masenga. Haleluya. Ariko kubera urukundo rw'uyu mwami, amen, kubera imbabazi za Kristo, aramenya amakuru y'umuntu, aramenya ko yatawe, aramenya ko yahebwe. Haleluya. Aramenya ko yahebwe, aravuga ati reka njye kumutabara. ngo akiduga dayimoni ziramenya imbaraga ziba mu muntu, bantu b'Imana zaramenya ubushobozi buri muri Yesu, ngo ziza ziruka yiruka. Urumva yazanywe n'izo mpemu mbi, ngo aravuga ngo duhuriye hehe ga mwana w'Imana nzima, ngo turagusabye ntutwice. Yesu ngo zimubwira ati turagusabye uturunke muri zijya nguru. Guhama Yesu agira iki? Arazemerera, zijya muri yo mukuku w'ingurube, ngo zisuka mu kiyaga ziratwara. Wa muntu agira iki? Wa muntu aratabagwa. Haleluya, haleluya. Muntu w'Imana, uyu munsi ushobora kuba ubona ibyawe bisa n'ibyatsi canke n'uwawe uzi ngo byararangiye, ariko dufise umwami yuzuye imbabazi n'urukundo. Dufise umwami yuzuye imbabazi n'urukundo. Ingorane zawe, ingorane iyo ariyo yose ufise, Yesu arayizi. Haleluya. Yesu arayizi kandi yiteguye kugira neza. Umunezero w'uyu mwami uko abantu twese tugubwa neza, ari naco gituma udakwiye kwiheba. Dukwiye kwiheba, ndetse cyangwa niyo ufise n'uwawe afise ikibazo, dukwiye kumuheba. Oya, umuntu akirimo impwemu y'abazima aracari ibyizigiro. Haleluya. Haracari ibyizigiro. Muri Zaburi niho ijambo ry'Imana rivuga ngo naho mu giti kiba caraciwe, mugabo imizi ikaba ikihari, ngo iyo cumvise amazi kirasubira kugatoha. Bisigura ngo naho aho warageze hose, aho warageze hose, ibyo waraciyemo byose, umwami Yesu umuhuye nawe arakuzura ukaba muzima kandi ukagira ubuzima bwiza butangaza abantu benshi. Haleluya. Kandi bantu b'Imana, ikintu maze kubona, Satani ntapfa gutera ibuye ahantu hatagira icamwa. Satani ntiyo kwataka ataca kubonamo. Ariko iminsi yose igihe umwasi abona hari ikintu kiri muri wewe, imbuto wabikijwe n'umwami Imana, izi ko izobera inyungu Imana ikabera n'umugisha abantu, Satani iminsi yose yamagomba kukugwanya. Haleluya. Ariko dufise umwami atubereye maso. Haleluya, haleluya. Dufise umwami atubereye maso, yarirahiye ngo ntazokwigera asinzira, ntazokwigera ahunyiza ku bwawe nanje. Nico gituma nkubwira ngo reka gucika intege, reka gucika intege, reka no kwiheba igihe bavuga ko bitagishoboka, ubwo nibwo Imana ivuga. Haleluya. Igihe bazi ko byarangiye, igihe bazi ko atakikivamo, aho ni Imana iseruka igakora. Amen. Haleluya. Ndibuka iyi nkuru ndakunda kuyivuga y'umuntu yari amaze imyaka 38 ku kidengeri. Uyu muntu uwenye n'ubwiwe yari yarihevye, ari wewe bari baramutaye, nta muntu n'umwe yarakiri inyuma yiwe, nta muntu n'umwe. Baravuze ati turateba tugume inyuma y'umuntu atabuzima afise, imyaka 38 arambara yahantu y'umuntu nta kikivamo, baraheba. Haleluya. Ariko nkunda Yesu, ukirimo impemu aracari ibyizigiro. Haleluya. Iyo ukirimo impemu haba hakiri ibyizigiro. Yesu amenya amakuru, Yesu amenya amakuru y'umuntu. Hari benshi bari bahari, ariko ntiyaciye ngo aca kwibaraza uyu muntu yararyamye. Ngo ashitse baramubaza ati mbega urashaka gukira? Uwundi ati jewe naho nobishaka, ata muntu mfise. Ntiyari yamenye uwo bariko baravugana. Ati abandi bafise ababo, ati amazi yigurutse babatereramo, atariko jewe nta espoir, nta vyizigiro ngifise, nta muntu mfise. Baca bantanga, sinokwavura ngo nshike ku kidengeri, abandi baba bantanze kuko ngo hakira umuntu mwumwe. Haleluya, haleluya. Ariko wa mutunzi w'imbabazi, wa mukunzi w'abantu, ya nshuti y'abantu, aramenya ko ari umuntu agowe. Aramubwira tumva rero,
ikorera ico kirago cawe wigiye. Buno nyene akivuga iryo jambo inkomezi zimumanukamo, arakira arahaguruka, yikorera ikirago ciwe arataha ahimbaza Imana. Haleluya, haleluya. Nawe muntu w'Imana nagira ndakubwire, ivyo wowe urimo byose, ushobora kuba warihebye, ushobora kuba warihebuye, ushobora kuvuga uti jewe byararangiye nta espoir, ndabona imisozi ni miremire sishobora kwiduga, inzuzi ni ndende sishobora kuzijabuka. Nagira ndakubwire ngo hari ukuboko kutananirwa kuje kugukura aho hantu uri. Haleluya, hari ukuboko gukomeye, hari ukuboko kw'imbaraga kutananirwa. Nta satani yohagarara imbere y'umwami, nta badayimoni bohagarara imbere y'umwami aje gukora nta kimuzibira. Haleluya, wewe uhumure, umwizere gusa. N'umwami mwiza, n'umwami agira neza, n'umwami atabara, n'umwami ahindura amateka. Haleluya, ahindurira amateka uyu muntu yaba mu masenga yari yaraciriwe kwiteka. Umva, muravyumva ngo n'inzira ngo yari yarasivye. Yesu agiye no kuhaduga, n'intumwa ngo zaramubwiye ati aha hantu niba hacara umusazi, hari ahantu nta muntu n'umwe yegera aha hantu. Amen. Ariko hari umwami wanje nta mudayimoni amuhangara. Haleluya, haleluya. Umwami wacu nta mudayimoni amuhangara, nta satani yo muhangara, nta na kimwe kimubloka. Haleluya, yaje gukora inzira ziruguruka iminsi yose. Amen. Uyu muntu arataba ahimbaza Imana. Uyu muntu ku kidengeri arataba ahimbaza Imana. Haleluya, haleluya. Barutimayo impumyi ngo yamasegerereza kwibarabara, ariko yumva amakuru y'umwami. Haleluya, yumva amakuru ya Yesu ko ariko aratabara abantu. Nawe ngo yumvise, ntiyanamubona, batati ko numva urwamari rwinshi habaye iki. Ati Yesu umunyanazareti ariko aracyana. Ngo arasemerera ngo Yesu mwana wa Dawidi, Yesu mwana wa Dawidi ntabara, Yesu mwana wa Dawidi ngirira neza umpumure. Ngo baramuziba ati hora, ati ziba. Aho kuziba arasemerera n'ijwi rirenga ati Yesu, Yesu, Yesu mwana wa Dawidi ngirira imbabazi unkize. Barababwira ati muhamagaraze. Haleluya, haleluya. Ngo muhamagare, aramuhumura. Umuntu w'Imana reka guceceka, reka guceceka, reka kwemerera umwansi ngo agucinyize, reka kwemerera umwansi ngo akwereke ko bidashoboka. Imbere ya Yesu nta kidashoboka, imbere ya Yesu nta kinaniranye. Haleluya, haleluya. N'umwizigirwa agira neza, kandi mu mugambi wiwe ku buzima bwawe n'ubwande ni mwiza. W'imigambi adufitiye si y'ibyago, ariko ni y'amahoro, ni yo kutugirira neza. Rero umuntu w'Imana ndagutera intege, we wihevye, we wihebuye, ndagutera intege. Haleluya, haracari ivyizigiro. Ngo naho igiti coba caciwe ariko kigifise imizi, iyo cumvise amazi kirasubira kigatoha. Nawe uzosubira utohe, nawe uzosubira ugirirwe neza, nawe uzohimbaza Imana, nawe uzoshima Imana, nawe uzohindurirwa amateka. Haleluya, haleluya. Turafise umukunzi atuye inyuma y'ibihe, uyo n'umwizigirwa, uyo ntananirwa, uwo agira neza bugaca bukira. Haleluya. Rero umuntu w'Imana nagomba kugutera intege muri iri jambo, na jewe nitera intege. Haleluya, kuko ijambo ry'Imana iyo uriko ndarivuga nawe riragukorera, nawe riragukomeza, nawe rirakubaka rikagukomeza. Rero Imana yo mwijuru ikumpera umugisha wewe wumvise iri jambo. Uri mwiza mwami, kandi ugira neza mukunzi mwiza. Ntawe usa nawe, ntawe uringaniye nawe, ntawe ugira urukundo nk'uko ugira, ntawe ugira imbabazi nk'izo ugira. Uri umutunzi w'imbabazi, kandi we mwami Imana umunezero wawe nuko abaremwe bose bagubwa neza. Rero n'ubu ndasenze nanje mwami ngo amahoro yawe n'umunezero wawe byuzure mu mitima y'abana bawe, abari bacitse intege, abari bihevye, abari bihebuye, bakomezwe n'ijambo ryawe. Ko ijambo ryawe n'umutuvura, ijambo ryawe n'umutuzomora, ijambo ryawe rirakomeza. Uhimbazwe nyaguhoraho, kandi ushimagizwe muri byose. Mu izina ryawe gera Yesu Kristo umwami wanje, senze nizeye ko vyumvise. Amen, amen. Mugire umunsi mwiza, mwarahezagiwe.